Tutorial balut bakong Aceh atau membalut tembakau khas Aceh. Model diperagakan Abu Yus. Untuk tahap awal ini, ôn nipah. Nipah. Ôn nipah apa bahasa Indonesia? Nipah. Nipah. Ini dia kalau bahasa Aceh, kan? Kalau bahasa Aceh ini dikrut-krut. Biar lebih rapi ya. Iya. Nah, dikrut-krut. Habis ni, habis ni bahasa Melayu lah. Baleuh nyan, meunoe dilapéh dua, nyoe ubit. Nah, cok bakong. Ha, cok. Ini bakong, bakong apa, Bu? Bakong, nyoe bakong spesial, bakong pieng. Bakong pieng. Pieng Montasik. Lôn bloe bakong bak Ado Fajri. Ya, Ado Fajri. Fajri bakong Aceh, nyan meunyoe bakong bak gobnyan nyang memang mangat. Beurayeuk beu ubit? Ubit dah. Binoe je, ah. Ubit dah. Ya. Nyan. Di tapeuduek meunoe. Bakong sesuai dengan selera lah. Kalau Abu biasa tarayeuk? Binoe. Ya. Ya, tagulung. Nyoe dua ôn nipah, ha? Nyoe dua ôn, oh. Ha. Ya, ka? Ya, tagulung meunoe. Nah, tathok meunoe bacut beutabe. Ya. Nyoe diputar berlawanan arah jarum jam. Ya. Bèk teubuka, ya, nyang putar meunoe. Nyan, bang. Nah. Siap dihisap. Nyoe bakong nyoe hana mengandung tar. Tar nyan senyawa kimia, nyoe hana. Karena nyoe bakong Aceh, oh, kan. Meunyoe boh pupuk, hana pupuk kimia. Mesti pupuk kandang, ha. Hana jeuet tomprot. Hana jeuet tomprot pestisida. Ha, meunan watèe geugulong batèe kah koh-koh nyoe, nyoe bakong Aceh nyoe peumbon. Ha, hana jeuet tomprot ie hana mangat, phét bakong, tabeue, koh, tapi dengan embun. Setelah diembun, taleumiek baru diputa meunoe. Ha, dan meupadum 8 buleuen baru siap disajikan. Ini. Siap. Ha. Bakong Aceh. Bakong Aceh. Dekat deh, dekat deh. Don upi. Nyoe, tapi bakong nyoe sambilan meunoe untuk, apa, meningkatkan ekonomi masyarakat, kon kelas bawah, masyarakat yang pula bakong. Petani tembakau, bakong, ah. Karena meunyoe tanyoe meurukok, alangkah lebih baik jih. Nah, produksi lokal. Nyoe hana bahan kimia. Ya, hana pupuk kimia. Baik. Ya, kan? Nah, nyoe bakong nyoe. Bicara harga, Bu. Biasa harga bakong, oh? Bicara harga bakong, nyoe kamoe kheun taboh tapai, ya. Taboh tapai, lhèe boh urat nyoe. Lhèe boh urat nyoe, mungkin sekitar na 30 atau 40 senti. Nyoe harga jih kisaran memang jih relatif. Nyoe bakong mangat, nyan trok 80 ribèe, 85 ribèe. Tapi nyoe bakong nyang na nyang ukuran 50 kan, nyan relatif jih. Tapi nyoe bakong kaya teuh 65, 70, nyan ka mangat bakong. Nyoe ka useueng bisa mahal lom, ya kan? Ha, tapi nyoe alhamdulillah nyoe bakong nyoe mangat, tapi hana batuk, hana gatai. Ya, ya. Padum trép ka, Bu, piep bakong? Lôn hana trép lah. Lôn piep bakong nyoe sekitar 2 thôn dong. 2 thôn. Barokon lôn piep bakong rukok jih, Marlboro lôn piep, ya. Tapi mangkalu rata rukok bakong Aceh nyoe, ka leubeh mangat rukok mangkalan. Ya, nyan ban ka. Ha. Jadi mari. Mari. Meunyoe tanyoe meurukok, nyoe kon lôn peugah yue piep rukok ureueng hana meurukok. Meunyoe geutanyoe memang ka tameurukok, ha, piep rukok nyoe lah. Ya. Siap. Gantoe dah bantu petani bakong. Oke. Dengan ramé-ramé nyoe barokon na, barokon ureueng pikir nyang piep bakong Aceh nyoe ureueng biasa-biasa. Inoe ketua DPR bakong nyoe. Ada, tu kono. Lôn bakong nyoe cit lôn piep. Membudayakan. Ha, ya. Jadi bèk sampai Aceh terkenal ngon bakong, bakong sensor jih lah. Sensor nyoe. Nyoe bakong nyoe, nyoe jaminan nyoe lulus sensor bak bandara. Jeuet bak Medan. Jeuet bak Medan, Jakarta. Ha, jeuet mé lulus bak bandara. Ya. Lewat, lewat. Terima kasih, Abu. Nyan, bang. Nyoe meunyoe nyoe saboh treuk, nyan nyoe salah saboh tanda bakong mangat. Meunyoe bakong mangat, nyoe teubiet jih kuneng, oh. Ya, nyoe kuneng, oh. Nyoe bakong mangat, oh. Ya, leumak. Ha. Nyoe bakong-bakong tabeue meunan, ha, meunan abée jih putéh. Ha, nyoe bakong abée putéh, iteubiet kuneng nyoe, nyoe ka mangat bakong. Oke. Ya, ban kah? Ka ujeuen, ah? Ka ujeuen. Ha.